Prepárate para descubrir la magia de Minas. Visitaremos el Parque Familiar de la Reserva Natural Salos, la Fuente del Puma, el Centro de Interpretación, la Galería a Cielo Abierto y Museo del Alfajor. Subida al Cerro Artigas y visita al Museo Stelio Belloni. Recorrido por la Catedral de la Inmaculada Concepción y la Plaza Libertad en el corazón de Minas. Visita al Molino Viejo transformado actualmente en museo. Museo del Grabado, ubicado en la antigua estación de tren. Y para cerrar la jornada con dulzura, visitaremos la fábrica de alfajores Villa Serrana. Almuerzo completo en el restaurante de campo dentro de la Reserva Salos. ¿Qué esperas para reservar tu lugar? ¡Inscríbete ya!